Да го по-переси. Аз съм смятам, така съм върви. Тук ми сърцето отзад. Ай, Таня! Дай, Таня! Ай, Таня! Ай, Таня! Дай, Таня! Дай, Аля! Дай! Тя ще поведе в Дай, Таня! Дай, Аля! първи коридор, Никола Гуру. Ай, Таня! Дай, Таня! Ай, Таня! Третият Танас Георгиев. Няма шанс. Ай, Таня! Сега на второто ще го капе. Пети Виктор Брунев Белки. Пети Мариан Георгиев. Ай, Таня! Пети Петър Ай, Георгиев. Таня! Дай, Аля! Оп! Оп! Ай, Таня! Ай, Таня! Ай, Таня! Дай! Оп! Ай, Таня! Оп! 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 Дай! Дай! Оп! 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 Дай атака! Дай! Оп! Ай, Таня! Дай, Аля! Ай, Таня! Браво е! Браво е! Браво! Да се равноби.